Ei hotágan óilde bosór 2011-or hotá. Ze bosór 2011-or mazé Nobel komitíttu eén uggúa maiyafuaré Nobel Prize diya forér, zar théngottú lótiyoré matá foijjónto kintú híjab finná, burhá finná. Ze súlor mazé jonolís ókkolé maiyafua íbattú hotá yián fusárlar, e ki tuñí eén moden zobanar mazé óddo kiyólla aijjó hoñr finná? Tóile é súlor mazé maiyafua wáiye ze cúndoijja zuab fán diyé, macállah. Íbayé hoitó saádde ki ínte jáhaliyotor alamot, ehón zennúa maincé moden banar énnúa. Añáráttu ze zagar mazé hoñr finá forér añára ére lendho ói zargói. Tóile azi añára e istóri uwar mazé e maiyafua wár istóri ganoré sai. 2011-or mazé duniyairé taajjub gorí félaiyé dé yággua. Onorá aññí eré ze hodún bídiyo tulír, íinú de Facebookottú failé, Facebookor mazé tulír bóliyoré onorá mehérbánir sáñte nobuzíba. E bídiyo iín ódode YouTubeót tulír. Yágguar nam óilde ki Tawakkul Karman. Ibá uggúa Yomonor ekthibís jonolísa, zennúa hókkollá bóliyoré ham goittó. Tawakkul Karman hoóde íbar zonom óiye dé 1979-r mazé Yomonor zekkán thoón asé, Teiz, yíanor mazé óiye dé yá. Zennúare dec duniyaye kintú ehón Iron Women hoiyóre zane. Yággua uggúa e zagar mazé óiye, ze zagar mazé maiyafuaindóre becá-becí hom hók dito. Yágguattú ze súlor mazé ekka ekka aholór, é súlor mazé foijjónto yágguaye dekédde ki, yágguar zagar mazé zeré yággua táke ére nainsáfi, maiyafuaindóre hók node, hókumot ókkolé becá-becí gúcca. Sairó mikká maní yágguaye betoilla be betoilla deikké dé. Yággua ze zagat táke é zagar mazé. Tói akír yággua bosórottú bosór, bosórottú bosór zaat accíl. Tói akír elóm foitté foitté yággua politikel sáins adde jonolízemor cómmondé elóm fora cúru goijjé. Tói akír bosórottú bosór, bosórottú bosór zaite zaite akír 2000 sálor mazé ze súlor mazé yággua ekká matá diyoré uiththé, é lotíyoré yággua kintú hókumotor kílaf, zentará gúcca gúckurór kílaf, zentará cómaicor mazé nainsáfi goré, é nainsáfir kílaf hár ezzonor abas tulá cúru goijjé. Ze súlor mazé yággua ekthibís boni giyói. Elóm foriyóre yágguattú ze tokka hásil gorán asé, é tokka motafek ze súlor mazé foóñsi giyói. É súlor mazé kintú Yomonor hálot eilla accíl dé, zeén néki ére honóggua manúic hók hotá hoói nofaré, maiyafuaindór ráitor cómmondé hotá hoói nofaré. É manúic íbaré kintú giraftar gorí félaitó, íbaré zulúm goittó. Yíaiyó é hálot ói giyói ódode Tawakkul Karmanor. Ze súlor mazé yágguaye hók hotá ókkol hoóa cúru dóijje, cómaicolla bóliyoré, nizor koumolla bóliyoré. Tóile akír éngoitté éngoitté Tawakkul Karmane 2005-or mazé Women Journalist Without Chain hoiyóre uggúa organaizécon kúille. Ze organaizéconor ham óilde ki hók hotá hoón, insániyotolla bóliyoré ham gorón, sóiyi insáfolla bóliyoré abas tulón, press freedom. Zeéne fare éne nizor decór mazé ze hodún zulúm ór, zeéne fare éne maiyafuaindór uore ze hodún oinnai ór, íinoré uor mikká tulí dórón. Hotá yían kintú añáráttu fúnte bicí aásán lage, mogor hotá yían aásán noó. Tuñí zodi nizor cómaicor mazé táko dóile tuñí ekkán hotá yían kíyal goró. Tuáñr ate hasé zodi ekkán góror mazé becá-becí oinnai soler dóile, é gór yíanor mazé foijjónto kintú tuñí adde añáttu intarfiyar goríbolla ímmot no táke. É fólana, tuñí eilla oinnai ká gorór, eilla zulúm ká gorór hoiyóre kintú añáráttu é hotágan hoibólla bóliyoré ímmot no táke. Mogor éen ekkán decór mazé kintú uggúa maiyafuaye nizor decór mazé zentará gúc hár, nizor decór mazé zentará fokkorai gorér, nizor decór mazé maiyafuaindóre ze hodún rait noder, hók noder, nizor decór mazé hók hotá hoibólla ze ekkán pawar nái, yíanor uore abas tulón hoódde kintú aásán hotá noó. Ziyán kintú aijkail zobanar mazé bicí maincóttu hom faa za. Tói akír yíanttú bosóttu bosór, bosórottú bosór zaite zaite akír 2010 aite aite yágguaye zaga be zaga cendá fera cúru goijjé. Decór mazé zentará hókumotor maincé gúc há, íinoré bondó goríbolla, decór mazé maiyafuaindóre ze hodún hók noder, íinoré bondó goríbolla, decór mazé ze oinnaigín soler, íinoré bondó goríbolla. Akír éilla cendá fera goitté goitté yágguar fokké maincóre ainté ainté fura duniyaye kintú Tawakkul Karmanoré uggúa fridom faitaror nozore saá cúru goijjé. Uggúa insáfolla bóliyoré hoijja dede maincór lokóp loiyóre saá cúru goijjé. Uggúa insáf tuade maiyafuar lokóp loiyóre saá cúru goijjé. Akír éilla meénnot goitté goitté, cendá fera goitté goitté, Yomonor mazé uggúa kintú presiden accíl, Ali Abdullah Saleh, militerir hókumot, yaáni diktetarcip ola hókumot. E hókumotor ehór kílaf hotá hoón mani manúic íbar zan áron. Diktetarcip ola hókumot hoóde yíanoré, zeén néki e decor hókumotor kílaf ehór abas foijjónto neelai nofaríba. Neelaiyó tuñí duniyaittú giyógoi. Tóile éilla zagar mazé yággua éilla bodda bodda sendha fera gorónor fore, bodda bodda misil, miting wagaira gorónor fore, é hókumot íbaré sáf borbad di félaiyé. Hókumot íba ek kumattat fori giyói. 33 bosóijja hókumot ek kumattat dóngco ói giyói. Tói borbad giyói dé hone hoór, yágguaye hoitó saádde ki añárar decór mazé dimukresi, insáf, ókkotor awas, firidomor awas dibollá bóliyoré añáráre mouka diya foribóu. Yíanor zoriya kíntu yágguaré dhoilla bodhoilla zagattú dómki ókkol, tret ókkol kíntu faat accíl. Mogor toóddo kíntu yágguaye sóiyi rastaré ei nóde. Lagatar hókumot íballá bóliyoré kílaf hotá huwát accíl. Nizor raáitor zoriya, koumor hókor zoriya. Tói ze cúlar mazé zettót 2010 adde 11-or bútore Yomonor hókumot íba, milithirir hókumot íba dóngco ói giyói, yár fore Nobel komitiye báippe dé ki, e bosór eén uggúa maiyafuaré Nobel Prais diya foribóu, zenná Yomonor mazé cánti aníbollá bóliyoré becá-becí estragel, meénnot ókkol goijjé. Tói akér 2011-or mazé yágguaré Nobel Prais diyé. Nobel Prais diyé dé kiyólla bóliyoré, ek lombóror mazé insániyotor ham goijjé, dui lombóror mazé maiyafuaindór raáitor cómmondé, maiyafuaindór hókkor cómmondé abas tuillé. Tin lombóror mazé koumor firidomolla bóliyoré ham goijjé. Sair lombóror mazé diktetarcíforé bodoliyoré dimukresir mazé bodoli ainné decóre. É sáruwán jiníc íin dekíyoré dec duniyaiye Tawakkul Karmanoré Nobel Prais diyé. Tói tarfor duniyair mazé ekkán eén rikod hásil goijjé, Arob decór bútore faácthík maiyafua zennái Nobel Prais faiyé, ére lesthír bútore beggúnor age Nobel Praisor namdar boni giyói dé maiyafua íba óilde ki honnúa? Tawakkul Karman. Tóile asól fuainor mazé aññí aiyí. Ajkal kíntu añára socel midiyar mazé zodi saáidde óile becá-becí kimoti kimoti manúic ókkol kíntu kissú añárar Ruáingga ekthibís ókkolóre kíntu fordar cómmondé raái der. Forda menten goríbollá bóliyoré kíntu rikuwes gorér. Mogor asól hísthorir mazé añára yaáidde yá. Forda hoóde yían ki jiníc? Uggúa Nobel Prais faiyé dé maiyafuaye. Forda hoóde yían hoilla zoruri dé yían añáráre hoilla goríyoré buzáiye dé yían onoráre aññí esplen gorí. Nombor 1. Ze cúlar mazé yággua 2011-or mazé Nobel Prais faiyé, yár fore yágguar ate hasé sairó mikká kíntu midiya ókkol, western pres, western jonalist, kiyá uggúa manúic ze cúlar mazé kimoti ói zagói, é cúlar mazé dekíba dé yágguar age fisé kíntu jonalist ókkol, midiya ókkol, pres ókkol táke. Yíayo ze cúlar mazé Tawakkul Karmane 2011-or mazé ze cúlar mazé Nobel Prais faiyé, é cúlar mazé kissú western midiya ókkolé fusár lodde ki, tuñí uggúa eén moden zobanar maiyafua, tuáñttú dé hoóñr aró dhoilla finón accíl, mogor tuñí burhá keéne finíla, tuñí hijab keén menten gorór, tuñí dé uggúa moden báfo dé maiyafua, tuñí dé uggúa firidomolla bóliyoré ham goródde maiyafua, tuñí keéne burhá finnó? É cúlar mazé Tawakkul Karmane zuab dedde, yían añár ekkán parsenel cuáic, añár parsenel ekkán basá, maiyafuaindór azadiré hoóñr loiyoré, hijab loiyoré mafa naza. Maiyafuain forda menten goríyoré yó firidom faitar óit fare. Hijab sára yó firidom faitar óit fare. Nombor 2 mazé, aruggúa midiyaye yó dode Tawakkul Karmanottú ze cúlar mazé yían fusár loiyé, é cúlar mazé Tawakkul Karmane zuab dedde ki, añára ze hodún ehónor zobanar mazé insán así, íin eén ekkán zobana accíl ze zobanar mazé becá-becí lenda, becá-becí bereijja goríyoré táito, hoóñr nofintó. Mogor ze cúlar mazé añára edváns-ottú edváns, din bá din sáiste óiyi, din bá din añára nizor izzot ze cúlar mazé sinir, é cúlar mazé añára ki finá cúru goijjí? Hoóñr finá cúru goijjí. Nizor gaaré oinno zone nodeké fán goríyoré nizoré basa cúru goijjí. Tóile ehónor zobanar mazé ze maincé moden ónor foreyó kíntu hijab menten nogoré, bereijja táke, lenda táke, tóile ítara hoilla hálotor mazé asé dé, moden zobana ónor foreyó kíntu kodóde ítara tóile jáhaliyotor zobanar mazé asé dé. Tóile Tawakkul Karmanor zuab yíanottú añára ki buzí faillám? Tóile eén uggúa zobana accíl ze zobanar mazé honó hoóñr suor sára kíntu insán ókkol lenda táito. Mogor ehón zobana íba noó. Ehón ze cúlar mazé insáne nizor izzotoré siner, nizoré nize luwai raá foribóu dé hodún gaar paáth asé, íinoré siner, é cúlar mazé insánottú ki gorá forer? Nizor izzotoré oñsíbollá bóliyoré burhá finá forer. Tóile ehónor zobanar mazé ze hodún manúic asé, zen tará nizoré nize moden bóliyoré buzé, moden bóliyoré buzíyoré nizoré nize ei di féle, bereijjai gorí solé, tóile manúic íin ódode Stone Age-or zobana íinor mazé, yáni jáhaliyotor zobanar mazé manúic íin aizó. Zobana moden óileyo tarár báfa ki? Jahilana báfa. Sóiya e zuab yían hon maincóre dedde? Western midiya ókkolóre. Hon western midiya? Oinno oinno western kontri ókkolór mazé kíntu ehón Tutali forda gorá ben óigiyoi kissú zagar mazé. Tóile e zomanar mazé foijjonto aijjó hoilla manúic ókkol asé soóna. Tóile Tawakkul Kormanor zekkán zuaf asé, yían loiyóre añára buzí faillám de, añára insán ókkolór dam, añárár maiyafuain ókkolór dam, maiyafuain ókkolór dignity, hijab maintain gorár mazé yó asé. Añára buzurgani ókkolé hoiyé dé fúinniwá. Beforodai hoóde yían ekkán eén zinis, ze zinis step by step, step by step kintu astéttu asté, astéttu asté zai zaiyóre kintu bílkul beforodai ói zagói dé. Yián ekkán kintu hoóde kensar biyaram asóror díkka zinis. Ze maincé nizoré nize sekular kualar, activist kualar, tóile yáttu aró boro activist óilde maiyafua ibáye, zennúar átor mazé Nobel Prize aáigiyói. Tóile eggúar example zodi aññí onoráre didde óile, ar añáttu onoráre kissú buzódde noforibóu. Tóile hijab hoóde yían añárár Islamor mazé bodda ekkán izzotola dress. Acá gorí onorá fottí ekzonottú kintu video ibá bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.